Okay. Mal in ti ci ben i̱ dan ji̱ ti ci ben te kuec kɛ ŋɔ. Bɛ nɛr kɛ mal kɛ cuɔ nuɔri. Nuɔri. Nuɔri wä cɛ dak. Rol nuɔri cɛ dak. Rol nuɔri cɛ dak. Ŋä ruacdä bɛ message dä. Bɛ wä kä ji̱ government ni te te kɛɛl kɛ kumɛ walɛ, te te kɛɛl kɛ kumɛ Kiɛɛr, yɛn nuɔri te te kɛɛl kɛ kumɛ Kiɛɛr. Te ŋuudɛ mi rɔm yɛn kumɛ Kiɛɛr mɔ rɔm yɛn cuɔ̱ŋ. Ku walɛ kumɛ Kiɛɛr mɔ mi cia rɔ̱dun jiɛ yɛn diaal yɛn nuɔri te te thi̱n. Mi cia jiɛn yɛn diaal walɛ kumɛ mɛmɛ dee pɛn. Ni one day cɛ dee nyuur ɛn kumɛ Kiɛɛr. Ba please. Cia niɛn too much. Cia niɛn ɛlɔ̱ŋ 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 cia niɛn. Yɛn nuɔri te te kä kumɛ. Cia niɛn. Ɛ kumɛ mi ŋäth mi ŋot rɔm yɛn ɛ cuɔ̱ŋ. Kumɛ mi ku dɔŋ ku näk. Kä näk gaat ti bi la future nuɔri run tomorrow. Na̱k kɛ kɛ. Kä ŋot yɛn ɛ tëëk kɛ kumɛ Kiɛɛr mi te yɛn kɔrɛ. Ɛ kumɛ mi ŋäth. Ɛ kumɛ mi ŋäth. Ŋän ka mär kuëth kä social media. But ma tuɔɔk kä nuɔri today ɛ mi jiääk. Ci nɛ li̱w wi̱c side kɔn ɛ te thil kä South Sudan. Kɛ ɣöö li̱w nuɔri ɛ jiök. Nuɔr mi ɛ rɔɔdɛ bar. Mi ɛ rɔɔdɛ bar kɛ ɣöö thädɛ mac. Bi na rɔɔdiɛn luɔ̱c kä gaat. Dɔŋ te ci rɔɔdiɛn luɔ̱ŋ ɔ bikɛ rɔɔdiɛn bar. Ba kä bɛ näk yɛ jiök. Ba gaat kɔn thil power ba kä bɛ näk. Mi ka̱n kɛ jek ɛnɛ tɔ̱ni ba tic ba kɛ ben cuath. Nɛmɛ ɛ mi cuali intiqam. Ɛ mi cuali intiqam. Nɛmɛ yiëë ko̱r. Nɛmɛ yiëë ko̱r. Mi ya läth wi̱i̱dun yɛn nuɔɔr nɛmɛ yiëë ko̱r. Nɛmɔ mi go̱r ɔ cuthɛ ni do̱r nuɔɔrä. South Sudan a walɛ wä bɛ te la wä South Sudan a ba kɛk bi na täm wec mi cuali South Sudan a ba bɛɛrɛ ma daan ba kap nhial. Ɛ nuɔri. Mi cɛ nyɔk a pel ɛn wut ɛ stupid ɛ cuali Kiir ɛmɔ cɛ nyɔk a pel. Kä ca lar ɛ nuɔri tha̱a̱ŋkiɛn. I̱ ci ni go̱r ɛ regime ɛmɛ. Dee na näk i̱. Ɛ regime kɛn ni mëë kuɔ wä wi̱i̱ kuamɛn Kiir. Ni kɛ 2011 mëë ci kɔn independent an jɛ kɔn South Sudan in. Ɛŋu a jɛ kɔrɛ. Ɛ jɛn ko̱ri ciaŋ wär kɛ ni cäŋ däär. Li̱w ni nuɔ̱ɔ̱ri. Wär kɛ ni cäŋ däär li̱w ni kɔn. Ci kɔn in. Nia̱a̱c dee Kiir ja̱a̱ni tämɛ. Cɛ käp kɛ cɛlɛl. Cɛ käp kɛ cɛlɛl. Thil mi bɛ lɛ la̱t kä South Sudan. Duundɛ kuɔ la̱t ni ɣöö di̱t i̱ khalas. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱ ni kɛ kua̱r damage. Te tha̱a̱ŋ naath gua̱a̱m rɛy pi̱i̱ni. Te tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri rɛy pi̱i̱ni. Te tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri rɛy buath. Mɛ kukɛ tekɛ ta̱a̱ danɛ nuɔ̱ɔ̱ri lɔcdun tɛɛthɛ. Wec guur mi ba destroy kɛ destroy dan guayɛ. Nakä dɔŋkun. Bikɛ ben ni kui̱ Kiɛɛr kui̱ mi ɛn Biɛl kɛnɛ Makal. Ma dhɔl kɛn yɛ. Mi ŋäc kɛn ɛ di̱t i̱ kɛ wuni. Ma dee kɛn go̱o̱rɛ ji̱ ayo wuni. Ŋä lɔcdä la jiɛth ɛlɔ̱ŋ duŋ buɔ̱n kɛn la ɣöö nyieny kɛ kɛ wut thilɛ wut mi dee näk ɛ walɛ känɛ raan näk. Derɛ raan näk kä ɛ ca ɛ ŋa̱t dee näk ɛ ca na kɔn näk. But gat mi thɔn mi thil power. Gat mi thɔn tɔ duaak mi di̱i̱t mi ci rɔɔdɛ luäŋ ɣöö bɛ rɔɔdɛ daap ɣöö. Mi ci rɔɔdɛ luäŋ ɣöö bɛ ŋɔɔc. Kɛ dɔ̱mac. Mi di̱i̱t mi cɔr mi duäny. Biɛ bɛ nak piny duelɛ. Ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi ciɛ jɛ. Nuɔ̱ɔ̱r mi ciɛ jɛ. Makal kɛnɛ Biɛl wi̱i̱. Ŋän bä la clear mɛn mɛ la kac kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri baŋ ɛ nonsense i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nuɔ̱ɔ̱r ciɛ kɛl. Kɔ Makal kɛnɛ Biɛl a walɛ ci kɛn kui̱dan mɛ ci kɛn ɛ dee destroy. Mi ŋäc kɛn yɛ yɛn wuni ci kɛn kui̱dan dee destroy. Ɛ bɛ bä la bä bä ni gua̱a̱mi. Kuɛ ciɛ mani la gaŋ. Kɛ ɣöö bɛ bä näk, bɛ gaatkun bä näk. Nuɔ̱ɔ̱ri Nathɛr. Nuɔ̱ɔ̱ri Ciënäŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri Lɔɔkä. Nuɔ̱ɔ̱ri Panjak. Lɛp waŋdun. Lɛp waŋdun. Cia niɛn too much. A walɛ kɛn bul te kɔn ci wecdan ci kɛn mundan duany a walɛ. Dhualɛ ci kɛn yɛ dhɔlɔ. In wun lɛp wun kun kerɛ. Cieŋ cɛ thuɔ̱k. Do̱r nuɔ̱ɔ̱ri cɛ thuɔ̱k. Kui̱dan ci kɔn thil na. Ci kɔn thil gaat, ci kɔn thil dɔŋ, ci kɔn thil shabab. Nathɛr cɛ thuɔ̱k. Ulaŋ cɛ thuɔ̱k. Ɛ tämɛ cikɛ ben pua̱t kä Köpɛ. Banɛ ŋu lɛl. Kä mi wä na lɛ mustawa talim cia gua̱r kucä mɛ ci kɔ ci di̱t kɔn diaal kä mutalimin. Dee yɛ ben dee dɔŋkun bɛ näk a al mi a biɛr mɛ ni lɛckɛ. Di̱t Nathɛr, di̱t Ciënäŋ, di̱t Lɔɔkä. Tëë te kä government. Wuni dhɔr cɛ thuɔ̱k. Cieŋ cɛ thuɔ̱k. Nɛmɛ kɔn nɛy ti te raar a ti̱ni. Lɔcda cɛ li̱w. Kɛ ɣöö buɔ̱mdun ɛ jɛn buɔ̱mda. Bɛ te ni raar gua̱a̱m mëë yɛn nɛy kɔ. Ci ni jiɛn a walɛ. Walɛ lɛ raan a walɛ ci raan leni gaat kɛ kä. Gɔ̱r ni yɛ tha̱a̱ŋ nath ti juɔ̱r kɛ gaat manikiɛn cieŋ ca kɛ naŋ kä, ca kɛ naŋ kä jɛn South Sudan ci riam. Ca kɛ naŋ. Ca kɛ wä gua̱a̱r kɛ wä bikɛ te gua̱a̱m gua̱a̱. A li te ci jiɛɛr ɛ cieŋ. Ca kɛ nyɔk wä guɔ̱ɔ̱r ni kɛ buɔth luukä kɛ buɔth. Kä ŋot kɛ luukä kɛ mac. Di̱t Nathɛr. Di̱t Lɔɔkä. Di̱t Ciënäŋ. Kerɛ. Facebook mɛ ci ben la jek iɛ kɔn ci kɔn thuɔ̱k. Kɛ ɣöö jek i̱ gat ca ŋot. Jek i̱ duaŋ ya bär. Nɛy ti kulɛ nyieny ni kɛn kɛ nɛy ti di̱t ti thil power. Kɛ gaat. Ŋän ciɛ ŋän raan politik. Ciɛ rɔ̱ŋ kɛ politik. But bɛ tuɔɔk kä ŋa̱t i̱ kä community nɛmɛ cɛ wä too much, cɛ nɛy diaal kä push. Mäni ram mi ci dee ruac ruac. Kɔn nɛnɛ mi jiäkni ciaŋ. Nɛnɛ dɔ̱ŋ kɔ. Dueli. Cɛ cop kä nuɔɔk ba dɔ̱ŋ kɔn ba kä ka̱n. Duaak mi di̱i̱t wi̱i̱ ka̱n. Mi thil power mi ci gat bi lɛ dhieth bä. Yɛn ni raan. Kä ŋot yɛn bit yɛn. Ŋot ɛ bit yɛn. Kɛ yio̱w ti tëëdi. Kɛ yio̱w ti tëëdi ti bi yɛn gaatkun bikɛ kulɛ ben tëk kɔɔt yɛn jual, kɔɔt yɛn jualkun. Kɛ ɣöö bi gaatkun ben tëk. Gaatkun te ku yɛn kɛ lɛ rɔmɔ. Ɛ kɛn bi wec nuɔ̱ɔ̱rä ben käpi. Ɛ kɛn bi wec nuɔ̱ɔ̱rä ben käpi run. Ŋäni aŋ ba cɔl i̱ tɛprɛk yɛn kɛr. Yaŋ ba cɔl i̱ di̱t i̱ nuɔ̱ɔ̱ri yɛ da̱ŋ yɛn kɛr. Kɛ kɔn kui̱c ɛmɛ i̱ kɔn thuɔ̱k. Thil ram mi te wi̱c. A naŋkɛ. Nuɔ̱ɔ̱r mi la kac kɛ jɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ŋɔɔth, i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ŋɔɔth, nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kɛl. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r mi kɛl walɛ i̱ dee la ben jiɛn i̱ kui̱c ɛmi. Ɛ bi yier biɛ ŋo̱o̱k kɛ wi̱i̱ dämuɔɔr ɛmi näk. Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kɛl. Cua na ŋuɔ̱ŋ baŋ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Enough. Lat jɔr mëë nööŋ ɛ kɔn. Ɛ bi kɔn la ben di̱t gua̱a̱mɛ dee kɛ ni mi cua di dhɔr. Kɛ ɣöö bi cieŋ bɛ ben pa̱a̱t. Mɛ ci kɔn ben ŋuan kui̱c ɛmɛ te ci tha̱a̱n kɔn wä ni rɛy buny. Ma gua̱a̱c ɛ cɛ jiäk. Riepkɛ ni wec nuäärä kɛ ɣöö ci kɔn dee cieŋ gua̱a̱k kɛl. Ɣöö dap kɔn thilɛ kɔn jua̱th. Ci kɔn dee te gua̱a̱k kɛl a bi kɔn rɔ̱dan cuɔ̱ŋ kɛr. Thar cieŋädan. A walɛ thar cieŋä jɛn ci luny jɔkɔ. Ca kɔn ben guɔ̱ɔ̱r wëë kɔn näk, wëë dɔŋ kɔn näk, wëë di̱i̱t kɔn näk, wëë gaat kɔn näk. Dap mään rɛy juaacni, rɛy duaar cieŋ na rɛy pi̱i̱ni. Kä ŋot yɛn ni tëë kɛ government ku yɛn support. Makal wi̱i̱ ma kua̱l a guic kɛnɛ jɛn ŋut dan cuali ŋu kuɔl wal ŋuni ni te kɔn la min zaat wi̱i̱ yɛn go̱r a ciöt yɛn yɛ kɛ mention. Ni te kɔn mi ku yɛn kɛ guic te a biɛl ali te kɔn. Ba gaatkun bä näk. Ba dɔŋkun bän ka̱n. Mi ɛ ki kɛ thuɔ̱k känidiɛn bi kɛn kɛ näk. Dee yɛn ɛ cɔl ɛ nɛ ti̱ni ci kɛn yɛ lɛl ma ya yɛ dhɔl. Ca yɛ dhɔl. Ni ɛ kuaŋ col ɛ nɛ mɛ wek kɛ mɛ wek Nasir destroy kɛnɛ Ulaŋ. Kɛnɛ nyieny mɛ cɛ guic ɛ ci nɛy diaal tɔl puɔ̱nydɛ. Cuɔ nyieny ni dec kɛnɛ wä bɛ mac David i̱ di bɛ nɛy diaal bɛ kɛ näk kɛnɛ tuɔk. Kɛnɛ tuɔk kä kua̱n col. Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ma la nɛn yɛnɛ la jälɛ kɛ kɛɛdɛ. Wee rɛy lɔkä kɛnɛ jiɛn yɛ dec. Kä ca support. Ban Makal cɛ jiɛn kɛ decdɛ. Ci wut i̱ cuali biɛl wi̱i̱ cɛ jiɛn kɛ decdɛ. Wa gaatkun näk. Wec bia, ɛ yɛn bia moc mɛthɛluɔ kɛ gaatkun, ɛ yɛn bia moc mɛthɛluɔ. Kɔn ni tete kui̱c kiɛɛr kɔn diaal, kɔn ni tete kui̱c ɛmɛ. Dɔ̱ŋ kɔn i̱ thuɔ̱k. Gaat kɔn i̱ thuɔ̱k. Shabab kɔn i̱ thuɔ̱k. Ci kɔn thuɔ̱k. Kä ŋot yɛn gui̱ni yɛn. Mɛ te nɛy raar ɔ ci ni li̱w lɔcda cɛ li̱w. Kɛ ɣöö walɛ mi ca̱ŋ guic nɛy gaatkɔ. Kä guic nɛy ri̱cni gaatkɔ ti ŋuɔ̱tkɛ tiek. Kä ti nɛy gaatkɔ. Guic nɛy gaatkɔ ku nɛy tɛk kɛɛl kɛ gaatkɔ naŋ nɛy kɛ kä kurɛ ni naŋ nɛy kɛ duel gɔ̱r. Ri̱cnikiɛn ci ni ŋuɔ̱t käni kɛ. Jani ta̱ luaac. Ca̱ŋ kɔn nɛy kɛ thul biɛli jani ta̱ luaac kä nɛy. Wali cië nɛy gua̱th gɔw. Jɔkda gua̱a̱ mi cɛ thuɔ̱k. Ni ɛ gaatkɔ mɛ rɔm nɛy kɛ i̱ run tomorrow mi wä nɛy kɛ wä naŋ cäŋ ɛ gua̱ndɔɔŋdiɛn ba wä jek cäŋ ɔ. Ɛ näriɛndiɛn ba wä jek cäŋ ɔ. Ɛ gua̱lëndiɛndiɛn ba wä jek cäŋ ɔ. Ɛ mandɔɔŋdiɛndiɛn ba wä jek cäŋ ɔ. Ɛ wacdiɛndiɛn ba wä jek cäŋ ɔ. Kumɛ mɛ walɛ mɛ te na i̱ tëëkɛ kumɛ cudä nɛ mɛ kumɛ wut i̱ cɔal i̱ Salva Kiir ɔ mɛ ku yɛn ilɛ support ɔ. Duŋ ciɛ gua̱ndɔɔŋnikun. Thilɛ South Sudan mɛ a rɛy cɔl i̱ walɛ South Sudan. Duŋ ciɛ gua̱ndɔɔŋni. Nuɔ̱ɔ̱rɛ jɛ Ramadan i̱ ci li̱w walɛ ɣöö bi South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ a la wä wecɛ ba bɛrɛ ba la̱th ni nhial. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ bɛ bɛ naŋ ni kuän thokdan. Kä gua̱ndɔɔŋni kɔn mëë cikɛ fight kɛ freedom duundan. Mëë cikɛ wä wi̱i̱ rɛy muɔ̱ɔ̱n tämɛ freedom duundan. Kɛ banɛ cieŋ free. Ci kɔn bi teth rɛy jalamni. Kɛ cieŋ jalamni mëë ŋäc kɔnɛ. Ɛ walɛ jalap ɛ rɔɔdɛ bä loc ɛ la ŋa̱c ɛ rɔɔdɛ bä loc la ja̱ŋ. Ɛ rɔɔdɛ bä loc la ja̱ŋ. Ni mi nyi nakɛ jalap bä ni jalap mi jɛ wi̱i̱ carä. Thilɛ ko̱ri mɔ hidhuru but la lat kɛ jɛ. Jalap mi jɛ wi̱i̱ carä bɛ ji̱ käp ji̱n muɔ̱ɔ̱n thi̱n ɛ thil macɔ. Bɛ ji̱ naŋ gua̱a̱du. Cä gat näk ɛn jɛ lap. Bat ɛ walɛ ja̱ŋ. Näk ɛ duaŋ. Känɛ duaŋ bɛ kɔn ka̱n bɛ näk. Bɛ kɔn ka̱n bɛ math ti cɛ ka̱n bɛ näk. Duaŋ mi thil power gua̱ndi̱t mi di̱i̱t bɛ näk. Gat mi tɔn mi thil guɔ bɛ näk. Mi cɛ kɛ jäk nɛ tin cikɛ jiɛn bi cieŋ ben bɛ ben cuath. Nɛmɔ mi cual intikam. Na intikam. Kä ci yɛn ni läth wi̱i̱dun. Facebook mi ciɛ guic ji̱ nɛnɛ ŋän cä rɔɔdä ŋuɔk kä Facebook la ta̱a̱ mi yual TikTok. Ɣöö Facebook mi ciɛ ben guic ji̱ ni la jek yɛ la wi̱c nuɔ̱ɔ̱rɛ thuɔ̱k. La cär mi thil nuɔ̱ɔ̱r mi ba kɛk rɛy Nathɛr dan wal thil nuɔ̱ɔ̱r mi ba kɛk rɛy Ulaŋ wal thil nuɔ̱ɔ̱r mi ba kɛk rɛy Köpɛ. La jek yɛ thuɔ̱k. Jɛn nɛ la nɛ ti ci li̱w. Cuŋ ni cɔw kɔ. Lakin inside ti nɛ li̱w. Kä ŋot yɛn i̱ cɔl yɛn ɛ tëëkɛ kumɛ. Kumɛ ja̱ŋ nɔmɔ kumɛ mɛ diɛn kumɛ mi näk ni ŋa̱t mi kuilɛ lɛn ɛn kumɛ mi kulɛ näk ni dɔ̱ŋ kulɛ näk ni gaat ti bi tekɛ future run tomorrow. Ti dɔ̱ŋ bi kɛn wec wä lɛ dikä bi tha̱a̱ŋ na rɔ̱diɛn dee la diktor bi tha̱a̱ŋ na tɛ muhandisin ba wec ba teth bi tha̱a̱ŋ na. Bi tha̱a̱ŋ na ba South Sudan ba lead. Nakä nikɛ. Nakä kɛ. Kä ŋot yɛn ɛ tëëkɛ kumɛ cɔɔn ni mi ku yɛn ɛ support. Ɛ bi yɛ la cuŋ nɛnɛ didi we support ni ruacɛ da̱a̱n i̱ cualɛ mɛ la lo̱r nyɛ kiɛr ɛ didi inɛ tɔni i̱ wä ben i̱ kua kam nɛ kumɛ kiɛr support kua muɔnyɛ jɛ support. Cuɔ̱ŋ nɛ bum kumɛ kiɛr. Nɛ tɔn wä ben i̱ run tomorrow ci kɔn bi te guamɛ ma of course cia bi te guamɛ. Cia rɔ̱dun kuak. Ni ɛ gat kun cikɛ bi cieŋ amal. Kä ina bi dɔŋ rac ina bi dɔŋ kä America mi ina bi dɔŋ kä Australia ni ci ina bi dɔŋ kä Europe. Kɛ ɣöö thar cieŋ jan thi̱n banɛ loc thi̱n kɔn diaal. Inshallah wä luny ni gat kɔn thi̱n. Banɛ luny thi̱n banɛ ŋa kulɛ wä jek. Ntëë nɛy ti luui a ka̱n ɔ kony banɛ ŋa kulɛ wä jek. Di Nathɛr di tiɛɛl däk di du lɔkä. Jiɛcɛ rɔɔdun. Jiɛcɛ rɔɔdun. Cia niɛn too much. Thar cieŋ jɛ thuɔ̱k. Thar cieŋ cɛ thuɔ̱k. Mi guiy yɛn ɛ la ɣöö di̱t inɛ mɛ tämɛ i̱ mi tɔt cɛ thuɔ̱k ɛn thar cieŋ cɛ thuɔ̱k ciɛ ma. Ŋän a ŋä ram kɛl mi ciendɛ wä kä social media ciendɛ gak ciendɛ lɛl. Wä thilɛ ŋä däklɛ kɛ siasa. Ba lɔcdä cɛ jiäk te tuɔɔk kä South Sudan te ti la jiɛn lɔc nath. Kɛ ti la jiɛn lɔc nath. Dhil nɛ tämɛ la wä kɛ kɔn just like, you know, ala janasa mutaharrik. Lanu lɔcdu mi cɛ thuɔ̱k thilɛ mi gua mi leni lɛ car. La guiy raan mi te raan kɛ power. A te te di kɔ duɔ̱ɔ̱r a walɛ. Ciɛ dee nhɔk walɛ di ba gaat kɔn te ri̱c ni gaan ku ba kɛ näk kɛ näk kɛ dan. Gaat ti malaika ni. Kɛ ba kɛ näk kɛ näk kɛ dan bi kɛ kulɛ guic. Gaat kɛ guamɛ. Diɛɛri kɛ buɔthdiɛn diɛɛri kɛ bikɛ naŋ duel gɔ̱rä. Diɛɛri kɛ ram mi bikɛ wä attack wi̱c carä. Kä nɛni gaat nyimuɔɔr mi dɔ̱diɛn mi te piny gua̱a̱mi mi thil power. Ŋuɔ̱t kɛ gatdɛ nɛnɛ gatdɛ mi thilɛ mi cɛ ni ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋän message dɛn ɛmɛ cä wä kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal ka̱ny la warɛ ben nuɔ̱ɔ̱ri ŋɔɔth nuɔ̱ɔ̱ri kɛl thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Message dɛn ɛmɛ wëë kä kɛn di̱t ciɛ läŋ te te kä government. Wëë kä di̱t ciɛ läŋ wëë kä di̱t Nathɛr te te kä government. Wëë kä di̱t lɔɔkä te te kä government. Ciɛ na bap kɛ nuɔ̱ɔ̱r ca ka̱ny ni käc ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛl thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi kɛl. Ko Makal wi̱i̱ walɛ mi nuɔ̱ɔ̱ri kɛl kɛ nɛ biɛl wi̱i̱ Makal kɛ nɛ biɛl wi̱i̱ mi nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl cikɛn dee wä ba gat wä ni kä Köpɛ. Cikɛn dee wä. Dhɔl ca dhɔl yɛ kɔn nɛy ti te kui̱c ɛmɛ. Dhɔl ya dhɔl yɛ Makal wun Nuɔri mi a bar ca biɛr mäni lɛckɛ. Biɛrɛ daan stupid wudɛ daan mi bee gaatkun bɛ näk walɛ kä bee dɔ̱ŋkun bɛ näk. Kɛ yɛn ŋa̱ni. Kɛ yɛn ŋa̱ni. Kä walɛ government bɛ bi te thi̱n kɛn bul ja̱cni yali Tut Kɛwni. Thilɛ mi leny kɛn yɛ. Nyin ni kɛn ni raan ɣöö bɛ ciötdɛ gɔ̱r ni ka̱r Arabic thilɛ jɛ. Ciötdɛ nɛnɛ bɛ gɔ̱r thilɛ jɛ. Pa please di̱t Nathɛr di̱t ciɛ läŋ di̱t lɔkä. Jiacɛ rɔɔdun. Wec cɛ thuɔ̱k. Thilɛ kɔn wec ta̱a̱ni wec cɛ thuɔ̱k. Mi la guiy yɛn ɛ ji̱ Mɛrkɛ mi ci kɛn social media ya thiɛŋ. I̱ ji̱ ŋa̱t i̱ kä ji̱ Europe. I̱ ji̱ Australia. Bi ni kä cuɔ̱ŋ. Ko walɛ nɛy tɔ̱ni walɛ mɛ te nɛy gua̱a̱mɛ ɛ buɔ̱mda. Mi thilɛ kɛ ci nɛy dee buɔ̱m ci nɛy lät ni gaat kɔkä. Ci nɛy lät ni gaat kɔkä. Lät nɛy ni wec. Ɣöö run ŋäcnɛ yɛ tomorrow. Wä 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 gua. Wä nɛy wä loc jɔk. Bi luaak guut dɔ̱ŋ biɛ wä jek. Guut dɔ̱ŋ ɛ ci li̱w dɔ̱ŋ bi wacdu biɛ wä jek dɔ̱ŋ bi neeru biɛ wä jek. Kɛn gaat te guiy yɛn ɛ. Irun tomorrow dɔ̱ŋ dee kɛ ben jek kɛ gaat kɔ. But kɛn tɔ̱ ni na̱kɛ bi nɛy wä röm kɛ ŋa̱ni. Bi nɛy ŋa̱ni wä jek. Ɛ ŋa̱ni ba wä jek wec nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ŋa̱ni ba wä jek. Nathɛr ɛ ŋa ba jek thi̱n ɔ. Rɛy lɔk ɛ ŋa ba jek thi̱n ɔ. Rɛy ciël ɛ ŋa ba jek thi̱n ɔ. Cikɛ thɛl gua̱a̱th kɛn lɔw te ku yɛn kɛ guic tɔkɔn cikɛ thɛl gua̱a̱th. Ɛn ciɛ läŋ ciɛ jɛn ɛ tuɔɔk kɛ ko̱r thi̱n kɛn ɛ Nathɛr kɛ pay diɔ̱k. Ɛ te mi lɛn kɛ lolo jɛ wäkɛ rɛy wä jɛ kuan ko̱r la tuɔɔk thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th mi bikɛ wä thi̱n thilɛ wɛy. Mɛ ku yɛn kɛ nɛn jäl kɛ pa̱a̱c pa̱a̱c inɔnɔ wäkɛ wä jɛ tuɔɔk kɛ ko̱r thi̱n. Jɛn na mam mam. Cɛn ci na confuse. Kɛ thilɛ gua̱a̱th mi ji̱ kɛ la safe mi dee na rɔ̱diɛn wä tɔ̱w thi̱n. Loc na ni ɛ gua̱a̱th ɛ tuɔk ɛ ko̱r thi̱n. La guiy raan ɛ la ɣöö mi ti kɛ power. Ɛ ti kɛ power. Ko̱r ɛmɛ. Dee riɛ luŋ ɔ di̱t i̱ bi hazamu. Ma ku lɔcdɛ la jiɛk. Ko yɛn te yɛn kɛ power. Dee yɛn kɔn käp. Kä ŋotdɛ wi̱ni yɛn cia wɛrɛ tet kun buɔɔr. Ni tɔ̱ ni li̱w kɛn cakɛ bi luɔc jɔk cikɛ kuak ci kɔn kɛ bi luɔc jɔk kɛn ciɛ mani kɔn te li̱w walɛ ci kɔn kɛ bi luɔc jɔk. Lia̱a̱ ɛ duŋ nɛy diaal. Kuoth cɛ kɔn ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ kɔn nɛy ti bi te thi̱n but bi kɔn jiɛɛn. But ci kɔn dee jiɛɛn kɛ jɛn wɛy ɛmɔ. Dee kɔn jiɛɛn ɛ gua̱a̱. Ciɛ dɔ̱ŋ te kual ɛ näk. Ɛn ciɛ na bi kulɛ te kä kɛ kɛn te ku dɔ̱ŋ lɛ näk. Ɛn gaat te malaika ni ti kän Kuoth thilɛ mi ci kɛn thilɛ kɛ duer. Nɛ mɔ dhämb jalek. Ŋän nyiŋ South Sudan. Ba hawil inu dee rɔɔdɛ käp ciɛn dee bän thi̱n ciɛn dee ruac thi̱n but ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Mäni ram mi ci go̱o̱r ruac bɛ puc. That's why yɛn ji̱ Nathɛr te te wi̱i̱ni te te raar. Yɛn ciɛ läŋ te te wi̱i̱ni te te raar. Yɛn lɔw te te wi̱i̱ni te te raar. Please mi ti kɛ internet mi gua. Cieŋ gua mi gua. Inshallah bi la bi kɛ 5 minute. Suɔrɔ tɔ̱ni a kɛ la share kɛ. Kɛ ba guic ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi dual kɛ kɔn. Kɔn ni te te raar kɔn diaal. Thilɛ mi dual kɛ kɔn. Jiacɛ rɔ̱dun. Riek Machar a wä ɛ kɛn ɛ naŋ. Thilɛ mi go̱rkɛ ɣä Riek Machar. Tëë ram mi dee mɛ kacä walɛ tëëkɛ Riɛk Macar mi gaŋ kɔn Riɛk Macar kɔn lel ŋu. Cɛ kɔn lel ŋu Riɛk Macar. A walɛ Riɛk Macar ɛ randan. Tomorrow yɔ̱ŋ mi dhɔ ben ba kɔn lɛ jiäk. Cual kɔn i̱ kui̱ ji̱ kui̱ Kiɛɛr. Riɛk Macar walɛ ya di̱t kɔn dee thuk ca gat kɔn dee thuk. Kɛ kui̱dɛ. Kä tomorrow run rɔ bayɛ kɔn. Kä yɔ ya juɔc Juba ben rɛydan. Bi na bɛ li̱w kɔ gaŋ kɛ jɛ. Why? Riɛk Macar cɛ thuɔ̱k ni kä jɛ ni kɛ mëë 2018 mëë loc jɛ jɔk i̱ tëëkɛ mal mi wëë lɛl cɛ thuɔ̱k ciɛ ni nyɔk kɛ guuri. Ko Salva Kiir ɛ la jɛ clear cɛ la rui̱ muɔ̱n mal ma bä thany but ciɛ na bi follow. Kä jɛn ci tuɔɔk ɔ ca thany ni jɛ mujarad khitim. Kä yɛ ni läth wi̱i̱dɛ. Ɛn wut ɛmɛ banɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r mäni nɛy. Kɔn i̱ te kui̱c ɛmɛ banɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r mäni nɛy. Ciɛ mäni tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ a tetdiɛn gua̱th. Tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱t. Dee kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱t a tetdiɛn gua̱th. Nathɛr ɛ thuɔ̱k. Ciɛ liŋ ɛ thuɔ̱k. Jɛn ɛ lɔw thukɛ ni ciaŋ nhiamdan. Nakɛ dɔŋ nakɛ ŋu cɛ thuɔ̱k jɛn di sɛmɛ i̱ thuɔ̱k jɛn ɛ tha̱a̱r i̱ thuɔ̱k ɛ Nathɛr jɛn i̱ thuɔ̱k rɛy ciɛ läk jɛn i̱ thuɔ̱k kä jɛn tuɔɔk ɛ tämɛ kä ŋa̱t kä rɛy lɔkä. Cikɛ jiɛn te kɛl kɛl de i̱ duɔth rɛy Nathɛr kɛn Ulaŋ ci jiɛn te ca gan manikiɛn lo̱k rɛy ŋa̱t kä Köpɛ. Ci moth thin in nyɔk ɛ jiɛn. Kukɛ nyɔk ɛ loc rɛy Ulaŋ. Ti kua ko̱l ɛ tok thin. Kualɛ guic mi ci Nuɔ̱ri confuse di ci ɛma. Kualɛ guic mi ci Nuɔ̱ri confuse di. Ala wee nyɔk jiɛn rɛy mac. Wee rɔn nyɔk cua rɛy mac. Ma kukɛ jal a lap lap gan nyin tiani. Kukɛ jal wä na rɛy ciɛ läŋ. Wä na rɛy ciɛ läŋ, ciɛ läŋ ɛ kua ko̱l a tok thin kɛnɛ Nathɛr. Ɛŋa ba kulɛ wä jek thin a ta̱a̱ni. Wä ŋa wa wä jek thin a ta̱a̱ni. Ŋän nyin politic. Ciɛ jɛn mɛnɛdä, ciɛ jɛn a go̱o̱r ɔ ba lɛl kɛ politic ɛ dirty game. Lakin politic ɛmɛ ciɛ politic zatu, politic mɛ guic na kä wi̱i̱ te yɛ copɔ ci na la cop kä family ni ɛ bi nyɔk loc jɛ bɛk. Politic la pek yɛ thɔ bia gak guami. Cɛ mɛ la lat jɛ la bɛ nak lu akwan it hasab tijar. But politic South Sudan ɛmɛ ciɛ ni lät wi̱i̱dɛ politic ɛ diɛn. Ban maath guamɛ, ban mi̱th kɛɛl, ban tok dɔl kɛɛl. Kä ciɛ muɔr wan näk ɛ politic ɛ diɛn. Politic mi näk muɔdɔ, mi näk waydu, mi näk gat dämuɔr, mi näk gat nyimuɔr. Ɛ politic ɛ diɛn. You guys bia ker nɛ. Bia ken nɛ, bia guic nɛ. Cia cɔɔr lɔcdun, cia cɔɔr wäŋnikun. Kɛn ti ni thuɔl a nyuɔth kɛ kɛ. Rɛy ko̱o̱r nyuɔth kɛ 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 ni tɛ kɔn ci li̱w dueli. Guiy yɛn kɛ. Yɛn ni tɛ kä kumɛ guiy yɛn kɛ. Ɛŋu ci a rɔ̱dun jiɛcɔ? Ɛŋu ci a ruacɔ? Ma yɛ nakɛ. Ɛn näkdun derɛ lɛ jiäk. Mi nakä gaat ɛn i̱ thɛl ni ti thɛl duɔ̱ɔ̱r, malaika ni ti thɛl duɔ̱ɔ̱r mi nakä kɛ ɔ. Kä yɛ a di̱t ɛ yɛn ɛ i̱ kumɛ nɛmɛ tɛr. Ɛ tëë wi̱c ti ca ɣararu. Ɛŋu ya thokdun lɛpɔ? Ɛŋu ya ri̱i̱dɔ? Ɛŋu ya government jiök nɛmɛ ɛ kac? Mi näŋ ni do̱r Nuäärä ɛŋu ya jiök yɛ kac. Kumɛ mi go̱o̱r ɛ yɛn. Ɛ yɛn no̱o̱ŋ ɛ walɛ bɛ tekɛ kumɛ. Ɛ walɛ today cia lɛ bä lim ni kumɛ. Cia lɛ bä näŋ ni kumɛ. Ɛ kumɛ mi no̱o̱ŋ ɛ gua̱ndɔɔŋnikun. Kumɛ South Sudan ca tɛɛr kui̱dan kucɛ mɛ kɔn ɛ tin te kucɛ mɛ no̱o̱ŋ te kucɛ mɛ a tɛɛr kui̱dan. Tëë dho̱r ɛ tämɛ ti ci thuɔ̱k ti ca gäŋni kɛ kɛ kuiy ti ci thɛl kɛk. Kɛ walɛ bi kɔn te freedom. Kɛ ba rɔ̱dan ley kä jalap. Ɛ walɛ kɛn gaat nɛy tëë ci kulɛ fight kɛ ɣöö di̱t bikɛ te freedom ɛ walɛ kɛn pualɛ bä näk kɛ kumɛ ta̱a̱ni. Kɛ kumɛ mi no̱o̱ŋ ɛ gua̱nikiɛn no̱o̱ŋ ɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Ŋänɛ run waŋ kä ŋä. Thank you nɛy te ci ben ɔ. Message dee cɛ wä kä Nuääri diaal. Wëë kä Nuääri bäkɛ lɛl a raan ɛ ku naŋ kɛ wëë naŋ jɛ ciɛn kɛr. Nɛ mɔ yɛ cɛ ŋa̱t yɛ päl yɛ puɔl dee yɛ päl cɛ wä na rɔ̱diɛn kum cɛ päl. Cɛ päl cɛ ŋuak diaal yɛ kɛ päl. Naŋ jɛ wëë kä di̱t Nathɛr. Wëë kä di̱t Ciɛ Läŋ wëë kä di̱t Lɔɔkä. Kɛn nɛy te cä mention. Di̱t da̱a̱n diɔ̱k ɔ tɔ̱n Nuäär da̱a̱n diɔ̱k ɔ tɔ̱n te cä mention ɔ. Di̱tkiɛn. Ɣöö ni jɛ rɔ̱dun. Ca lat ɛ gɔɔdɛ ni wä ji̱ la ram a ŋuɛt cuɔ̱ɔ̱ŋ. Wecdan ɛ thuɔ̱k. Cɛ thuɔ̱k. Ŋän bänä mi la guɛcɛ. Ciɛn to̱o̱dä kɛ li̱w walɛ. Ji̱ Nathɛr. Ciɛ maari dä, ciɛ maari ɛ kɛ li̱w walɛ ciɛ lä. Ciɛ ŋua̱a̱ri kɛ lɔw. Yani ŋä li̱w kui̱ni diaal. Thilɛ kui̱ny mi kua käp inɛnɛ bä kuɔɔdi di ɔkɛ nɛ kɔ ci li̱w kui̱ni diaal. Fa message dä bɛ pek kä yɛn nɛy te cä Zakaria. Yɛn nɛy te cä cuɔt kɛn mention. Di Nathɛr, di Lɔɔkä, di Ciɛ Läŋ. Te te kä government. Mäni ɛ kɔn diaal kɔn ji̱ kuec kɛn ni te te raar. Car ni kɛ kui̱ ni ɛ kɔn. Car ni kɛ do̱ran cɛ thuɔ̱k. Car ni kɛ kui̱dɛ. Ɛ mi moc kɔn rɔɔdan wecdan kä rɔɔdɛ tiɛɛr ruac wä lony cä ŋi̱i̱c cä i̱ thɛp. Kɛ ɣöö Nuääri kɛ moc kɛ wi̱i̱diɛn. Kɛ ɣöö cɛ dee gɔaa thilɛ kɔn kä kumɛ, thilɛ kɔn benefit mi jek kɔn kä kumɛ. Kä ŋot ɛ bä wa kɔn kuɔr. Dee kɔn rɔ̱dan li̱t kä rɔ̱diɛn, but ci kɔn dee jiɛn ɛ South Sudan, but dee kɔn cuɔ̱ŋ la Nuääri. That's it, dee gɔaa. Dee wec Nuäär dee cuɔ̱ŋ, dee ji̱ Nathɛr dee cuɔ̱ŋ, dee Ciɛ Läŋ dee kɛ cuɔ̱ŋ, dee Lɔw dee kɛ cuɔ̱ŋ. Cɛ thuɔ̱k ɣöö kɔn gua̱a̱m mi nhɔk kɔn rɔ̱dan. Wëë kɛl kɛl tëë ci duɔth kä Nathɛr. Te te kɛ makanɛ ni ci nyɔk ben te ya rɔ̱diɛn mat rɛy Lɔɔkä te na ko̱r. Ba do̱ thilɛ kɛ mec. Lät kɛn gua̱a̱diɛn. Canɛ mär cuɔ̱ŋ. Canɛ mär cuɔ̱ŋ ala kɔn. Mɛnɛ cuɔ̱ŋ. Mɛnɛ ji̱th kɔn lɛp. Mɛnɛ wäŋ kɔn lɛp lo̱c kɔn. Mi di̱t kɔn ci cɛ kɛ cɔr, cɛ kɛ cɔr lo̱c, cɛ kɛ cɔr lo̱c nikiɛn, cɛ kɛ cɔr wäŋ nikiɛn, cikɛ riɛkdan guic. Kɔn guɛcnɛ riɛkdan. Youth te te kui̱c mi kɔn diaal guɛcnɛ riɛkdan. Nɛmɛ ya too much. La kui̱c yɛ ɔ bɛ baak te ciɛ mɛ baak nɛ te mɛ ɛ 7 morning te mɛ. Te mɛ wi̱i̱ wä Facebook bi jäŋni kɛ te i̱ tuɔk pan kɛ wäär kui̱c kɛ ŋuni. Ŋän ni mɛ ci tuɔk kä duŋ Nathɛr mɛ duŋ pan ja̱ ka te ca näk pan, pan kä jɛ. Wäŋ kä te mɛ ruacɛ yɛ pua̱t. Cɛ kɛ pua̱t. Gaa Lɔɔk dɔk dee pua̱t ɛ wäŋ kä. La ji̱ ŋä pen mɛr kä ba. Kɛ mɛ pen kɛ mɛr, mɛr kä ci ɣöö di̱t i̱ cä dual. Kɛ ɣöö guɛcä jɛ ŋä duŋ ta̱a̱ kɛ pa̱a̱ wee. Dee luäŋ kɛ lätni. Nuäär ciɛ ŋän, Nuäär yɛ gaatkä. Nuäär community. Kɛ ɣöö ba kɔn cɔl i̱ walɛ kɔn Nuääri. Cualɛ kɔn kɛ wec. But wec mi kualɛ cuath. Wec mi nakä dɔŋkɛ. Nakä di̱t kɛ te ku wec la bi lɛth. Nakä gaat ti future ti bi na lät kä duɔɔr rum. Nakä kɛ. Ma thilɛ wec. Cɛn dee cɔl walɛ ŋän bäni wec cual jɛ maar kɛ gua̱a̱r wala kɛ gaatkɛ. No. Kä ciɛ ŋän Nuääri nɔ. Ɛŋä Nuɔ̱ɔ̱r kɛ community dä. Kɔn mi wä kɔn rɛy lɛ musawa duŋ gua̱a̱ri kɔn ɛ te kui̱c mi canɛ gua̱a̱r ɛ gua̱a̱r. Te kɔn kɛ English, te kɔn kɛ nɛy ti yi gua̱a̱r te kɛ degree ni ti gɔw ti lac kɛn wut ɛ cɔal Riɛk Macar. Kä run, kä run, kä run, kä run, kä run. Guur kɔn ram mi run ni muɔlä nɛ wä ben nɛn kumɛ nɛnɛ wä cop nɛnɛ ba kɔn ben bay. Ni thok ba bɛ kɛ wä ben nɛnɛ thɛlɛ jɛ. Cual kɛ ni yɛ ni ji̱ kuec kɛr. Kä lɔcdun guic yɛ nɛ wun nuɔrä. A raandun mi cɛ wä nhial a walɛ ma guay. Kä ba yɛ ben tɛk. Ŋäni a lat a message ni nɛ ma a lat kɛ a naŋ kɛ a lɛl kɛ di ɛ na rɔ̱diɛn ɛn däk ciɛ ŋän fathi. Kɛ ŋäni a thuɔk cɛ thuɔk ciɛ to̱r dee thuk kɛn ciɛ nääk dee thuk kɛn ciɛ gua̱a̱r dee thuk kɛn. Ɛŋu bä kulɛ lɛl a ta̱a̱ni ɛ politic diɛn bä kulɛ lat ɔ. Ruacni politic tɔ̱tɔ̱ nonsense ni politic da̱a̱ni cɛn a go̱r. Kɛ ɣöö tëë tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri rɔ̱ dee lɛl ɛ politic. Message dee ca lat ɛ ŋäni, thank you so much yɛn nɛy ti ci ben ɔ. Message dee ca lat kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri te cä zakaruɔ nuɔ̱ɔ̱ri te cä mention. Di Nasir, di Lɔɔkä, di Ciɛlä. Yacɛ rɔɔdun. Co̱o̱r yɛ thuɔ̱k. Co̱o̱r yɛ thuɔ̱k. Yɛ rɔɔdun. Bia nɛ kɔn bia kä guic. Lat ɛ lat kɛ kɛ government mɔ. Kɔn nɛ mɛ mi cual intiqam. Ɛ intiqam. An ti ŋän kuecä jɛ bä ŋa̱t lɛ la ŋa̱t jɛ ni Facebook ŋa̱t TikTok alɔŋ, but kuecä jɛ mi bi ben nhial. TikTok alɔŋ, Facebook cɛ la go̱rä bä use thin. Mary request nyɔk a jak. Thank you, ci bä nhial. Ala ben. Ala nyanal. Malɛ, malɛ, run waŋ. Malɛ, mal mi gua. Yo, tɛ gɛrɛ, jan thok di lät dɛ. Tɛ lät dɛ kɛ. Lɔcdu, be strong. Be strong ko cɛ thil wei mi canɛ thil power, thil kɔn duɔr mi bi kɔn luɔk kul kul. We don't know anything. Even nɛ kɔn bä thilɛ mi bi kɛn ɛ lɛl ko nɛ mɛ mi ci kɛn ɛ lar mi nak ɛ na tekɛn thin, tekɛn thin. La jiök kɛ tet ɣöö wiat näk nɛ kun ya gua̱a̱th jek bia tek jek. Li gaat kun dukɛ tek. Thilɛ kɛ problem ci kɛn ɛ bi liŋ. Cieŋ wi̱i̱ kɔn ni di ci kɛn ɛ bi mi liŋ ko tämɛ. Go̱rkɛ ni ɣöö bäth ɛn ɣöö mi ci rɛ dee jaŋ ni jɛ ɣöö dee räm ni la mi di̱i̱t. Jɛ nan go̱rkɛ ni jɛ nɔmɔ bi ɣöö guic ni Kuoth ɣöö be strong. Cɛ thil wee dhɔran cɛ thuɔk, cɛ thuɔk, cɛ thuɔk, cɛ thuɔk. Mi ca wee ci na thuɔk, ci na thuɔk. We don't have anyone. Telephone ni cɛ ruëëc rɛy jɛ. Telephone dɔ̱diɛn. Be strong, ŋut ikɛ kuɛ a ji̱n gat mi tɔt ci ɛ mi gɔaa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ kum mi dee na näk kɛ näk na näk ɛ näk ɛ näk ɛ 23, 2023 ɛ dee nyɔk. Cieŋ mi ti, cieŋ mi ti the whole person. Even the year gat in tɔt na ni tɛ 3 years ŋuɔt kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bi Nuäärä ŋa̱c kä ca pɛny mɔ ca guic ɛ nɛ kɔn. Thilɛ ram mi dudä kä nɛ kɔn. Ɛn situation nan kä kɔn. Kuoth la guic na min ca kɔn. Min ca ni ti lot. Hi, Joy. Hello, Michael. I'm not Joy. Elizabeth. Your friend is here. Then I'm too much. Very too much. Be strong, be strong. Jɛn ben kä ŋa̱t ɛ jɛ ca ŋa̱c ɛn ɣöö is deeply, deeply, deeply kä kɔn diaal. Ɛ jɛn tëk in te kɔn thi̱n. Mi ci ɛ nɛn pan kä jɛ duany ni bul. Wa bul dɔny ja̱a̱ŋ gua̱thkiɛn diaal duany kɛ bul. Wa celebrate ɛn ɣöö well done. Nɛ kɔn thi̱n. Nyuur piny. Lat i̱ tekɔ kɔ mal. Nuäär ca lar ɣöö ba näk. Min guɛcä lɔ̱ŋ ɣöö kɛn ca muk ɣöö thuɔ̱k ɛ lia̱a̱ kɛn diaal. Kä bikɛ duɔth ɛnɛ kɔn in di̱t. Kɛ gaatkiɛn bikɛ lɔ̱r Nuäär. Thilɛ kɛ riɛk. Lu kɔn luäŋ, we don't have any power. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca ɣɔn ɛ gaat. Ca ɣɔn ɛ gaat ɛ ɣöö dee kɛn luäŋ. Cɛ gaat tuk. Wee ji̱ di̱i̱t a wa duɔl lo dee puɔ̱nydiɛn. Ba wä näk, yɛ mɛ pay kɛ duɔth piny cɛŋ i̱. Ci dhɔl ɛ luäŋ, ba ti kä thilɛ mi bi kɔn lat. Duɔl mi cɛ na dhɔl la kɛn thilɛ mi la lɛl kɛ. Sorry, telephone ŋa̱t, ŋa̱t ikä. Thurbil la ruac ɛ Japan, kan ɛ gɛr. A ruac ɛ tok Japan. Ŋän ma lo̱k lɔcdä lɔ̱ŋ anti, ma lo̱k lɔcdä wal, ma lo̱k lɔcdä tämɛ, ma bɔkɛ ŋä ran, ŋän ciɛ ŋä ran politic. Ni tɔtɔ na nɛ. Kuɛ, kam ben kä live video, ala bä ben kä live kä Facebook, a bä bä ruac. Banɛ mɛ cɛ na push. Cɛ na cɛ kä push. La ɣɔn yɛ der yɛ rut. Ciɛ luäŋ kɛ ruɔt. Kɛ ɣöö guic ji̱ gat mi ri gatdu. Biɛ bɛ nɛn piny guamɛ. Bi man dɔɔŋ mi di̱i̱t. Biɛ bɛ nɛn mi thil power. Ɛŋu mëë ji̱n wutdɔ ma näŋ ni wuni. Ɛ walɛ mi nakä ni nɛ kɔn shabab tɔ kɔn ɛ yi̱ nyieny. Wut la nakä jɛ cɛ rɔɔdɛ kɔn naŋ na. Ba ram mi thil power. Wi̱i̱ näŋ ni baaŋ mi thil buɔ̱m cɛ rɔɔdɛ bi la bar ɛn duaŋ ɛmɔ. Ɛn cɔɔr ɛn dueeny ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ bi la bar. Kä ni buɔth ɛn ni thi̱n biɛ bɛ näk kɛ gat mi tɔt mi thilɛ mi ŋäcɛ biɛ ŋot. Nɛ mɔ jɛ lo̱k lɔcdä lɔ̱ŋ. Lat kɛ jɛ tëëdä. Mɛ na nyieeny kɛ kɛ wuni. Cua nyieeny kɛ gaat kɛ di̱t. Kɛn Nuääri lat kɛ tëëdä ca kuany ɛ kumɛ ɣöö nak kɛ na. Jɛn bi lɔc kumɛ kulɛ tɛɛth ɔ. Yɛ min ca kɛ näk kɛ näk naan lɔc kumɛ kulɛ wä tɛɛth. Bɛ kulɛ wä reward kä kɛ. Ɛ jɛn go̱r kɛn. Thilɛ mi bi kɔn ɛ lɛl. Na mi cikɛ mi thik mi kɔn thilɛ kɔn buɔ̱m, but Kuoth cɛ kɔn nɔn moc kɛ buɔ̱m. Mëë cɛ gaat cɛ moc buɔ̱ny cɛ kɛ moc mäc. Ni ɛn tämɛ min bɛ lä lɔ̱ŋ kä ciɛ nɛr dä. Duŋ cikɛ mɛn tekä pa jut ɛ ca rɛn i̱ piny cieŋ i̱ ken kɛ loc jɔk. Ɛ ka̱n kä lɛ bä luäk min da̱a̱n na luäk. Ɛ tämɛ ci lia̱a̱ di̱t ɛmɛ cɛ dee tuɔɔk rɛy lɔkä cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk ɛ cäŋ lɛl kɛn ɛ kuth kɔn jiɛn yɛ dee tuɔɔk. Kɛ ɣöö ci na jiɛɛn cikɛ lɔ ben bikɛ näk ɛn a ɣɔw. Ɛ tɛk guic kɔn tin ca thur. Tëëkɛ nɛy ti ka̱n thur. Ti thil mi thurkɛ. Tëëkɛ ti ka̱n, tëë ti ka̱n lɛl ti ka̱n thurkɛ. Ɛ ka̱n wä na loc jɔk wä loc na rɛy lɔkä. Kiɛ ba pa̱ny kɛ ciɛ mëë cɛ kɛn ɛ lar. Tëë nɛy ti ka̱n thurkɛ. Ti thil mi thurkɛ. Thilɛ mi bi kɔn luɔ̱ŋ. Thilɛ mi bi kɔn luɔ̱ŋ kɛ kɔn canɛ jɛ lat. Canɛ lat ni ɛn Kuoth canɛ jɛ pal. Li̱w na guic ɛmɛ guic kɛ män diaal cikɛ rɔɔdɛ cikɛ rɔɔdɛ ci na mi̱th. Ni̱n ti la naŋ kɛ la ciɛ bi nɛmɛ tɛnɛ thilɛ. Ba ni̱n ti nyɔk käni thilɛ mi gɔaa. La bath ni na yɛn nɛy diaal lɛ na rɛy lätni kɛ wä la bath. Ɛ bi wä cuɔ̱ŋ ni thi̱n kui̱ jɛ ma duɔ̱ɔ̱p nan kui̱ jɛ ma duɔ̱ɔ̱p jɛl kɛ ti kɛ wi̱i̱. La ciɛ tëëk mi thol bi la bath kɛ carɛ zat ko wä thol bi la yɛ la. Bi bath kɛ carɛ bi lɛ thi nyuur bi lɛ biɛt. Ɛ wä ji̱n ti̱i̱ni kɛ ti̱i̱ni kɛ. Bi lɛ wä kɛ shopping. Ɛn ma wi̱i̱ kɔk bɔ bi ɛ guic ɛ la wä ti cuŋ ɛ wi̱c jiɛ. Ba lɔcdu cɛ guic guic wuɔ̱ŋ ku jɛ. Ba lɔcdu cɛ guic guic cɛ guic. Ɛn ruac thokdan cäŋ ɛ shopping cä päl cä nuɔk ɛ shopping thilɛ ram mi kamɛ i̱ wa̱a̱ kä shopping. Dee kɛ bath in jiöw la kamɛ ni kɛ gaat bä kɛ jiöw wiak kä shopping ɛn ciɛn wä kä shopping. Wän ɣän lɛt. Mi cä ben yic guay ɛ yic thi̱n ɛ yɔ cä ta̱a̱m duk mi̱th bä na yɔt kä bä kɛ jiöw ɣän. Sorry kɛ ɣän ɛ cä let ɛ päk ɛmɛn. Ɛ jɛn tëëk naan ti na thi̱n thilɛ mi bi kɔn ɛ luäŋ. Kuoth ina ram in dee kɔn luäk wut inan i̱ cɔal i̱ Ga̱a̱c Kɔk. General Ga̱a̱c Kɔk inan mi tëë mi kut te dee lɛ rep. Ɛ ku Kuoth Nhial kuec lɛ moc kɛ buɔ̱m. Ɛ kuec rɔ lɛ nööŋ na kua Ga̱a̱c Kɔk lɛ moc. Kɛ naan i̱ ro̱l nhial. Tharan ma te dee kumɛ South Sudan ŋa̱c ji̱ gɔaa. Ba thilɛ gua̱a̱p in kɔn na jɛ thi̱n. Kɔn walɛ duŋ nakä kɔn. Ɛ nakä kɔn thilɛ ram mi te kui̱diɛn ɛ jaak. Ɛn ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ɛ jɛn la lɔc ran a lo̱kɛ. No, because te kɔn kɛ na kɛ gua̱a̱r bɔ cikɛ ɣa̱l i̱ yɛ ma bɔ ɣa̱l a ben i̱ kui̱c i̱ li̱i̱ kɛ kɔn bä näk. Ɛ ɣöö bi movement ni bɛ tekɛ movement go̱rɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Bä nuɔ̱ɔ̱ri mi ca ku violate. Ɛ kuan näk ni dee tiɛt dee kɛ rɔ̱diɛn woc ciɛ dee kɛ ku näk kɛ kɛɛl. Dee cu ŋa̱c guic ɛ na kuäk lɛ youth. Youth ɛ kɛ kuanyɛ kɛ ɛ muɔcɛ kɛ guɔ̱r nhiam nɛɛnikiɛn. Ba raan ɛ jiök ɛ ciɛ mëë ca la̱t mëë dan ɛ kɔŋ kɛ wä kɛ lɛ mëë cɛ wä nyuur wä bur bi dhɔr kɛ dap ɛ thi̱n mëë kuäk lɛ guic yiëër. Muaarä kɛ li̱w kɛ wi̱i̱diɛn. Ɛ jɛn ci tuɔɔk ɛ tämɛ rɛy lɔkä mi cäŋɛ ni ley jɛ luäŋ ɛ wä bɛ rɛt. Tämɛ rɛy lɔkä ca rɛt. Kumɛ jɛ rɛt ma kal kuɔl rɛt kɛnɛ nɛɛkɛ. Kɛnɛ gaa lɔkä. Thilɛ mi bi kɔn ɛ luäŋ ani kuoth ɛ cak nuɔ̱ɔ̱r. Kuoth naan ɛ li̱w kɛ män mi nakä kɛ gat in tɔɔt naan gat in naan naan cäŋ naŋ ni jɛ ti yɛ naŋ ciëndu ciɛ dee näk kɛ bi ɛ tɔac. Mi thil luaŋ. Ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ɣɔw cɛ thil kuoth. Cɛ thil kuoth. Gat mi tɔt kɛnɛ cieŋ mi di̱i̱t ciɛ dee mɛr kan ɛ bi tɔc kɛ jɛ muɔɔr. Ɛ ciɛ dee mɛ näk kɛ biɛ näk kɛ biɛ bar ram mi thil luaŋ mi thil buɔ̱m. Di näk ni nɛ di näk ni nɛ i̱ kɛ kumɛ. Thilɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ näk ɛ näk ɛ na mɛ dan ɛ ca na näk ɛ 2013 ŋuc i̱ tuɔɔk kɛ kä mɛ ŋut kɛ mi mäth kɛ. Kɛ dee diaal ɛ kɔn i̱ tet kiɛ la̱th thi̱n ŋut kɛ mi mäth kɛ kä rɛw kɛ. Guic ɛ te min jiäkä la pɛny. Na cikɛ kɔn pieth. Ala ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn luɔc kɛn kä Wulaŋ ɛ ku ko̱l. Guic ɛ jɛn nɔmɔ guic ɛ wä ba kä Wulaŋ ɛ kua ko̱l ɛ tok thi̱n. Ja̱a̱ŋ Padaŋ diaal cakɛ nyuɔ̱ɔ̱r Ja̱a̱ŋ Padaŋ ka rɛy ruɔ̱ɔ̱p cikɛn lat ni kɛ thokdiɛn. Ka rɛy ruɔ̱ɔ̱p cikɛn. Luɔr kɛ kɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ luɔr kɛ kɛ luɔr kɛ kɛ thilɛ mi ŋa̱a̱kɛ. Ci jal luaac guic mi nɛn kɛ rɛy duɔ̱p nɛn kɛ rɛy duɔ̱p bap kɛn wä nɛy ti kä bä nɛy ti kui̱c kɛn gua̱a̱k wä kɛ thi̱n. Kui̱c kɛn gua̱a̱k wä kɛ thi̱n. Kuoth in cak na Kuoth in dee kɛn ɛ cäŋ in dee ciek ɛ cäŋ in dee gat mi dee Kuoth dapä. Ɛ dee ɣöör thilɛ jɛ. Thilɛ mi bi kɔn ɛ lɛl kamdan. Ci la wi̱i̱ lät. Kɔn wä very strong. A cäŋ kukɛ cɔl kä ti̱t in kɔn cikɛ dee mi lɛl. Cikɛ dee mi lɛl thilɛ ram dee wä loc ni ji̱. Ɛ ruac ɛ lat kɔn kɛ li̱w te kɔn ji̱ raar wakä kɔn yiaŋ. Ɛ wac yɛn i̱ biɛtdɛ cäŋ ciɛ liŋ wä nak na cuarɛ ri̱t a thɛr ɔ puɔt mi lat kɛ. Kɔn ji̱ raar ciɛ kɔn li̱w walɛ today walɛ nɛt kɔn te nin kɔn rɛy leni bi na ben kɛ run naŋ bi gaat ku bä naŋ. Ɛn yio̱w te la jakä kɛ kɛn te te piny gua̱a̱m ci kɔn. Lät kɛn kɛ thuŋ. Ŋa ŋɔthɛ ŋa ŋɔthɛ ci kɔn kɛ liath. Ci kɛ lät kɔn wal mi ci kɛn rial kɛ kɛn ɛ tini inɛ kɔ tɔt wä ben bi nɛ kɛ bä la thilɛ mi lät kɛn kɛ kɛ. Lät kɛn gaat kiɛn kä. Ɛ tɛ riɛk jɛ nɛn ɣöö guic kɛ nɛy ti kɔn i̱ bath. Tɛ kä kɛn ɛ tɛ ɣöö ɛ kööp ɛn dee kɛɛliw ca nyɔk mi dee kɛ jɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p kɛ gɛn cin ni kiɛn ca beni. Ala wee kä kööpɛ nɛy ti kɔn bik wäni. Bik wäni kä. Kɛn gaat ti kɔn tin tɔt ti kɔn bik wäni kä. Yuk ɛn wee mi gɔrɔ na wee mi thiec cɛ ni na. Guic wi̱c thɛ ki dan ku kä dee lat kɛ ciötdan ni ci wec muɔ̱ɔ̱n. Rɛy ri kä mi ciɛ nɔmɔ dee wä go̱o̱ri wä ba na wä thiec thi̱n kä di̱n kä di̱n kä tɛɛdi. Kä kuän ɛ wa̱a̱ naan tet wec ci naan di wä thiec ni raan. A Salva Kiir Mayardit kɛ nɛɛkɛ kä rɔ jup. Min ci Salva Kiir Mayardit nyuur wi̱i̱ kɔam ji̱thɛ. Gua̱n waa min cɛ ku nyuur wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndɛ. Nɛɛkɛ kä mi̱thɛ. Kuɛ nueeri la jiök ɛ nak ɛ tɛɛkun. Rɔ lɔkä mi naan rɔ lɔkä mi di̱i̱t naan. Nɛ raan ɛ näk a bɛ näk a bɛ näk a bɛ situation naan. Cuakɛ tiɛth mɛ ma tuuri. Cäŋɛ ni jalap cɛ mɛ lät kä kɔn jalap cɛ mɛ lät kä kɔn. Tɛ ciek raan mi ɔmɔ gat kɛ tɛ gat mi tɔt mi ɔŋot. Kuoth in cak na Kuoth in cak na yɛn gat in tɔt nan ca ŋot. Riɛk ni bi naan bi tɔt naan bi thil luɔt. Ci raan dee puɔc wä bɛ ŋot. A ja̱a̱ŋ. A kär cuk kɛn nuɔri kiɛn. A kär cuk. Thilɛ mi bi kɔn luäŋ. Na mi ci kɛn ŋa̱c ɣöö thilɛ kɛ luäŋ a kɛ nɛk ci kɛn lar ɣöö bikɛ na lath ɛ puɔt i̱. A ruɔ̱n walɛ kɛn i̱ lia̱a̱m bi ca design ɣöö thaar thilɛ nɛy ti ci li̱w. Ɛ kɛn i̱ thilɛ nɛy ci li̱w Kuɔl Manyaŋ. Ɛ walɛ. Mëë ca lat kɛ 2013 kɛn i̱ thilɛ na. Ci kɛn i̱ thilɛ nɛy ti li̱w thaar. Kor i̱ thaar wa thilɛ nɛy ti ci li̱w thi̱n. Ɛ too much. Mi naan guɛcä tä mi kam lɔcdä na kɛ nɛy diaal te rɛy roli. Kɛ nɛy diaal ti te rɛy roli. Ɛn mɔ tekɛ community mɔ te duel Kuɔthɔ. Dee kɛ ma̱a̱ dee kɛ thok. Ca dee guic ni ɣöö in mäni thuɔl ni yio̱w. Kä te membership ni tekɛ thi̱n kä ca go̱r ɣöö bakɛ nɔŋ a nɛmɛ riɛk mi bumum. Riɛk mi bumum. Thilɛ gua̱a̱ bi kɔn wä thi̱n na mi cikɛ thil luaŋ thilɛ gua̱a̱ la kɛn wä thi̱n. Thilɛ gua̱a̱ la kɛn wä thi̱n. A thil bä kiir kɛn gaan man kɔn di̱t kɔn di̱t a kɛn näk a kɛn kɛn näk. A kɛn näk kɛn ɛn gaat kɔn a kɛn näk a kɛn näk. Kuoth in cak na ca thi̱n, Kuoth in cak ɣɔw ca thi̱n. Mi cɛ kɔn la̱th te dee Salva Kiir Mayardit ɛ Nuɛɛr kɔn thilɛ riɛk thilɛ mi jiɛk mi ca dui̱r. Ɛ kɛ näk bi just calm down. Calm down. Ɛn tɛ kɔn ɣɔn la bath la tɔ̱a̱c ɛ dup. One day wut tueŋ ɛ ben kär rɛy thɔr biɛl nɛ ŋäc ni ɣöö cä li̱w. Go̱r ni ɣöö mi cɛ ŋä kär ɛ ka rɔɔdɛ jɛ ka bɛ puɔl in thɔr. Kɛ cä ku cuuth kä cä ba. Kui̱dɛ kä kä cɛ wä nhial cuuth cuath la ŋä rɔ duɔ̱ɔ̱p jiɛk ni kä Prance. Cɛ tuɔɔk ŋä lɔŋ, cɛ tuɔɔk ŋä lɔŋ ni tɛ ɛn latdä wä ya pa cuɔ̱ŋ ci lɔ dee tɛth, you know, latdä kɛ dɛ wä than than. Cɛ ŋä jiɛ guam jiɛ kiɛ guam jiɛ kiɛ guam dee ran tɔc thin. Ɛ car mi jiɛ. Dee ran ben bɛ yiɛ thurbil kä dee ran ni let kä duɔ̱ɔ̱p. Wër wi̱i̱ car in di̱i̱t. Thurbil mi cɛ wä gɛ̈r yɛn ɛnɛ cɛ rɛ mi jal rɛy kothä. Thiɛkɛ li̱ŋ ma thurbil wi̱i̱l wi̱cdä bä. Thurbil i̱ diaal guɛc i̱ kɛ la wä ŋuan. Thilɛ mi ba lɛl. Kɔn diaal ji̱ tëk tëk kɔn jɛ tëk tëk kɔn ji̱ raar tin special kɔn yani guic kɔn ci kɔn nin. Kɛ situation mɔ. Jal tin ji̱n ti gualan ŋän ba nyiŋ wä kɛr ba kɛ daŋ dial gɔr lɔcdɛ jiɛŋ ni jɛn. Cien la gor ba wä ti ciɛ rɔ ba cɛ ŋä puc, cɛ ŋä puc, cɛ ŋä puc, cien luɔŋ, cien luɔŋ, cien luɔŋ, cien rɔ luɔŋ. O gatdɛ tɔɔdɛ daŋ ni ŋän mɛ dee dap, gatdɛ tɔɔdɛ daŋ ni ŋän dee dap. Gat ri nyi nyi ni ku di de tian dɔrɔ. Tɛlɛ ŋu jiɛ de cɛ wä dial te tin dial ya nɛk. Guath na ba luk luk luk. Ɛn kuoth na nak na te de de mi kuoth cak raan. Mi wee luk mi wee wä luk. Lot mi wee bɛ nɛy ti ca näk ɛ wa ba kɛ thiec. Ɛ ruac Kuɔth kä Baibol ɛ jɛn ɛ bä kɛ thiec mɛ nɛy ti ca näk ɛ jɛn. Mɛ tin ci pɛn yiër ba kɛ thiec. Ni ɛ gaat kɔn rɛn ti an ca lar. Duŋ ta̱a̱ kɛ yio̱w ta̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t. Gaat kɔn tekɛ Libya dee kɛ döök. Ciɛ an di̱i̱t inan te thi̱n gaat kɔn i̱ can thilɛ kɛ ciɛ manɛ. Riɛk in bum bum inan. Ɛ cäŋ dee kɛn gaat kɔn ɛ cäŋ dee kɛn kɛ naŋ kɛn kɛ ko̱o̱r ci kɛn kɛ dee woc rɛy li̱eth in di̱i̱t inan. Mi kukɛ thuɔk. Wɛ na thuk kɔn gua̱n diaal, thuk kɔn gua̱n diaal mi ciɛ guic ɛn Libya kɛ lu dee jek a gaat Nuɔri. Ja̱ŋ di̱t kɛ kuɛn kä gaat Nuɔri. Tɛ tɛ kä Libya dee kɔn kɛ diaal gaat Nuɔri. Thilɛ ja̱ŋ, thilɛ ja̱ŋ ti ci wä ko gaat Nuɔri ci jek kɛ pac pac thilɛ kɛ na go̱r kɛ wä bi cɛ kɛ freedom diɛ thilɛ freedom mi kɛn jek kä South Sudan. Wä go̱r wä bi wä rɛ yiër kucɛ li̱w kɛ bä. Li̱w kɛ ni a gaat. Tɛmɛ ka Egypt naŋ ni rok kiɛn juɔc kɛ nikɛ. Wä riak kɛ nikɛ kɛ ti na kɛ rɔw anɛ. Naŋ wä duɔr. Thank you so much. Ɛ jɛn ŋa̱t di dɛn ɛmɔ ŋän bä nyɔk lat ŋän dɔ̱ŋ tëëk ram mi kan kɛn ɛ liŋ ni wä nɛy te pay bän. Message dɛn ɛmɛ wëë kä kɛn yɛn di̱i̱t ɛ kɔn ɛ cɔal. Di̱i̱t cɛ läŋ di̱i̱t Nasir di̱i̱t Lɔkä. Te te kɛn kɛ government. La caŋ bi na la ruac ni ciaŋ. Kɛ wä guic ni wä mi tëë mi tuɔɔk kɛ walɛ. Wä mi kɛ dɔr a thɔl. Ba ni bi ni wä wäŋkun a la wä ci lɔcdun cɛ cɔr. Ci wäŋkun yɛ cɔr. Lɛn a wä yɛ guic. Lɛn a wä yɛ guic. La wä di government bia ciɛ mɔrkun bia kɛ defend. Ciɛ mɔrkun. Kɛ gaatkun kärɔɔdiɛn. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä wal ciɛ yɛn. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ way kɛ gaat waydu kɛ gaat nääru kɛ gaat guudɔɔŋ kɛ gaat whatever. Ɛ wec Nuɔ̱ɔ̱rä. Jiacɛ rɔɔdun yɛn te te kucɛ mɛ canɛ thuɔ̱k. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä te te kucɛ mɛ te cä latdɔ. Te cä ciötkiɛn nation ɛ canɛ thuɔ̱k. Ram mi wee wä naŋ kɛ wee mɛ dee diɛn ni di̱t te Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ da̱a̱k cɛn lɛ. Kɛ ŋä ruacɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri walɛ te li̱w walɛ. Ŋän ciɛ ruac kɛ wec Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ pärɔɔdɛ piny. Ran naŋ kɛ wee ciɛ naŋ kɛ jɛ ciɛ ŋan fathi ciɛn kɛ. Thilɛ, thilɛ duel mi ci lat. Duel. Raan mi lɔc jiɛk a ruac ɛmɔ ci lat ɛn mi thuɔ̱k. Anyway, te ku nyiŋ ku ɣä guic. Ku nyiŋ ku ɣä guic lɛn ni gal lɛn ni gal lɛn duel gɔ̱r dry sep. Mi nan duŋ ci ram mi di̱t cien dee ben. Ku ram mi duel wut ɣöö lɔc na la jiɛth. Ɣöö nɛn ti gaat mut i̱ kuɛ kä ci loc i̱ tuut. Just take care for yourself, quick down. Bikɛ nyiŋ, bikɛ naŋ duel gɔ̱r. Thil mi la dal. Thank you, auntie. Ni ŋän mi logo bärɔ ni nyuɔth ci ɣöö dualä. But wäŋ ɛ pua̱t cien guic. Kɛ wi̱i̱ ni pan, pan kɛ jɛ. Ɔ bä ŋut ɛ ba wä thilɛ mi bɛ jɛ bä jɛ. Ba nin kɛn kɛ dual. Thilɛ mi go̱o̱r, go̱o̱r wä di rɔ nyuɔth. Thilɛ mi go̱o̱r. Ba jɛ lɛ jɛ ni dar pa dol a video. Ruacni diaal cikɛ thuɔ̱k. Ruacni diaal cikɛ thuɔ̱k. Ala wä ti diaal cikɛ thuɔ̱k. Ni mi la lar kɛ dee raan duɔl lat inɛ cikɛ thuɔ̱k. Ŋuɔ̱ni ɣöö dee lɛ biɛn ni ji̱n bi kutu biɛn lɛ guic ji̱n kutu bi lɛl. Cikɛ thuɔ̱k. Gua, gua, kuën, kuën luɔny raar. Kala kueŋ bä gäk bä. Ni jɛn thank you one thing. Yeah, thank you. Teni kɛ mal. Yɛn ni diaal i̱ bänä ŋäni tayɛ kɛ mal. Bye. Take care for yourself.